Merhabalar, bu videoda başlıktan da okuduğunuz gibi analog bir kahve makinesi tanıtacağım. Bir anket yapmıştım YouTube'da, dedim ki hani illa hep teknolojik ürün mü olsun yoksa böyle enteresan ürünler de olsun mu diye. Enteresan ürünlerin olmasını daha çok kişi istedi. Böyle bir enteresan ürün bulduk. Şimdi bu tamamen analog, hiç otomatik olmayan bir espresso makinesi, espresso maker. Bunun kutusunu açacağım. Markası Rock Kitchen yazıyor. 2002 kurulumu yazıyor Londra diye. Ama ben baktım web sitesinden, siz de bakabilirsiniz. Zaten 1997'de başka bir şirket adıyla kurmuşlar bunu. Sonra adı değişmiş. Bir dakika, açacağım kutuyu, göstereceğim. Tada! Şöyle koyayım. Paketlemesi çok iyi. Tam hipsterlık bir kutusu var ya. Videoya başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bu ara Kasım indirimleri her firma yapıyor. Udemy de böyle bir kampanya yaptı. Şimdi aşağıya ben 2 tane link koydum. Bir tanesi etik hackerlık kursu, diğeri Photoshop kursu. Bu linklere bilgisayarınız üzerinden tıklarsanız sizi siteye yönlendiriyor. Mobilde olmuyor, onu söyleyeyim. Ve bu kurslardan bir tanesini seçerseniz ya da işte orada işinize gelen herhangi bir kursu seçerseniz size bir tane daha kurs alma hakkını bedavadan Udemy tanımlıyor. Hem indirim var hem de böyle bir kurs hakkı tanımlıyor. Yalnız acele etmeniz gerekiyor. Bu kampanya 22 Kasım 2018 Perşembe sabah 11'den 24 Kasım Cumartesi sabah 11'e kadar geçerli. Hemen indirimden kurslarınızı alırsanız kampanyadan faydalanabileceksiniz. Detaylar açıklama kısmında yazıyor. Açıklama kısmını muhakkak okuyun. Dediğim gibi mobilden olmuyor. Sadece bilgisayar üzerinden yapmanız gerekiyor. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Sonra bu kutuyu atmazsınız. Mutfakta içine patates, soğan koyarsınız. Cihazımız bu. Şöyle bir 10 yıllık garantisi var diye gözüküyor. Diyor ki işte metal partlar falan diyor 10 yıllık garantide diyor. Nasıl temizleneceği var. Diyor ki 13 yaştan altındakiler kullanmasın diyor. 13 yaşla 16 yaş arasındakiler diyor yanında bir ebeveyn bulunsun diyor. Yani uyarılması gereken her şeyi uyarıyorlar işte burada. Böyle bir şey var. Burada yapılışını gösteriyor. Bunu hep beraber kendimiz deneme yanılmayla bulacağız. Evet. Bu da tenekesi. Ama güzel bence yani. Gerçi hani böyle lazım olacak deyip sonra hiçbir işe yaramayan kutulardan bir tanesi aslında. Evet, cihazımız bu. Bunu bir... Aslında çalışma prensibi, mantığı çok basit. Zaten beraber bakacağız. Her yere uyarı koymuşlar. Sıcak su şöyle, sıcak su böyle falan gibisinden. Şunu şöyle keselim. Ha evet. Anladım ne olduğunu. Süt köpürtmeye yarayan zımbırtı bu. İçinden bir tane işte süt köpürtmeye yarayan zımbırtı çıktı. Güzel bir kabında. Bir tane de bu her kahve makinesinde gördüğümüz şu zımbırtıdan çıktı. İşte bunu buraya takıyorsun. Onun ölçü kabı çıktı. Double shot yapmak isteyen de bunu buraya takıyor. 2 tane de yedek plastik çıkıyor. Bu işte herhalde tam şuraya mı takacağız? Onu da bulacağım. Tam şuradaki plastikten 2 tane de yedek çıkıyor. Şimdi çalışma prensibi çok basit. Sıcak suyu buraya koyuyoruz. Şu alana koyuyoruz sıcak suyu. Kahve makinesi altta. Biz tek shot yaparız. Şöyle takıyoruz ve elimizle indiriyoruz. Ama bakalım nasıl kahve yapıyor. Biraz sıcak su ısıtıp geliyorum ben şimdi. Evet, suyumuzu ısıttık. Kaynar su olarak kullanılmıyor. Hani bilenleriniz bilir zaten, bilmeyenler için söylüyorum. Kahve 70 ile 80 derece arasında falan değil mi? Yani tam kaynar suyla yapmayın. Öyle diyorlar. Tabii daha iyi bilenler altına açıklama kısmına sebebini de yazarlar. Yazarlarsa sevinirim. Şimdi malzeme kalitesi olarak ilk başta bakarsak oturaklı sağlam ama çok da ağır değil. Yani ben bunu çok daha ağır bekliyordum açıkçası. Hani kıyma makinesi gibi bekliyordum. Değil. Altta şöyle 4 tane plastik var ve masaya koyduğun zaman da kaydırmıyor. Hani böyle kapatırken belki kayar gibi bir düşünenler olabilir. Onu da şimdi göreceğiz. Şimdi kahvemiz bu. Şimdi ölçüsü bu. Aynı zamanda bastırma kabı bu. Şöyle şu çizgiye gelecek şekilde bak. Şurada çizgi yapmış. Hafifçe düzleştireceksiniz bunu. Böyle kanırtmaya gerek yok. Bu yeterli. Takma şeyini de görmem lazım. El alışkanlığım olmadığı için. Tamam. Şimdi alet kapalı. Böyle koyuyoruz. Altına bardağımızı koyuyoruz. Bir parmak şöyle böyle bir su koyuyoruz. Sonra bunu kaldırıyoruz. Biraz bekliyoruz. Böyle bir 20 saniye falan. Ve kuvvetli bir şekilde bastırmaya başlıyoruz. Vay, köpüğü de geldi son dakikada. Güzel. Çok güzel olmuş. Evet, mükemmel. İşte böyle zehir gibi olacağı zaman da bunu alıp buna koyuyorsunuz işte. Üstüne sıcak su eklerseniz Americano oluyor. Americano da bu. Şimdi bu makineyle neler yapabiliriz?
Gördüğünüz gibi süt köpürtme zımbırtısı var. Yani sütlü basit şekilde yapabileceğimiz 2 tane daha içecek ekleyebiliriz. Yani bir espresso yapabiliyor. Zaten espresso maker diye geçiyor. Americano yaptık. Güzel. Bu arada ben çok anlamam kahveden de sanırım bu kahvenin tadı güzel. Yani hafif geldi. Bilmiyorum, markasını ilk defa içtim böyle bir şey. Cappuccino ve latte yapabiliriz. Şimdi bu çöpünü boşaltalım. Bu arada bununla da peeling falan yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ya da ne bileyim gübre olarak kullanabilirsiniz bitkinin dibinde falan filan. Evde çiçekleriniz varsa. Hani miktarını bilmiyorum yakar mı yakmaz mı da sonuçta kahve bir bitki. Tekrar dolduruyoruz kahvemizi. Ama bu sefer önce sütü köpürteyim. Şimdi latte mi istiyorsunuz, cappuccino mu? Latte sütlü kahve bu arada. Latte İtalyanca'da süt demek. Latte diye okunuyor. Translate'ten baktım bu arada nasıl okunuyor. Ama cappuccino aslında güzel değişik bir hikayesi de var. Onu da anlatırım. Yani cappuccino kelimesi mesela kapşondan geliyor, şundan. Kapşon kelimesi de bir tane tarikattan geliyor. Keşişlerden geliyor vakti zamandaki. Cappuccino yapayım. Cappuccino'nun da latte arasındaki fark şu. Latte sütlü kahve, yani onun miktarını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Cappuccino İtalyanların sabah içtiği kahve. Yani hatta şöyle bir deyim de var aralarında. Sabah 11'den sonra cappuccino içen İtalyan değildir diye bir lafları var. Bardak bu dersek işte 1/3 süt, 1/3 süt köpüğü, işte 1/3 de espresso shot olarak hazırlanırsa bu cappuccino oluyor. Bir deneyeyim. Hiç denemedim hayatımda. İlk defa cappuccino yapmayı deniyorum bu arada. Süt miktarını nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum. Önce sütü köpürtelim. Bu nasıl bir süt? Tahıl sütü mü ne bu? Evet, tahıllı herhalde. Şimdi sütü soğuk kullanmak ya da sıcak kullanmak arasındaki farkı da bilmiyorum. Ben direkt böyle şimdi sütü ısıtacak bir cezve olmadığı için ofiste soğuktan yapacağım. Amacım şu, köpürüyor mu? Yani bu işe yarıyor mu? Onu merak ediyorum şu anda. Bu böyle bir ilerleme kaydedebiliyor muyuz acaba ya? Köpürüyor mu yani? Sanırım kahveyi yanlış köpürtüyorum. Soğuk kahve böyle köpürüyor mu bilmiyorum ama biraz uğraşacağım. Şu an cappuccino yapmak için başladığım macera sanırım latte ile sonuçlanacak. Ya olduğu kadar ya. Evet, uğraşamadım bunu köpürtmeyle. O yüzden size latte yapacağım. Olmadı. Cappuccino'daki maceramız burada sona erdi. Dediğim gibi rengi o zamanki kapüşon dedikleri keşişlerin kapşonlarının rengine benzediği için cappuccino diyorlar. Cappuccio'dan geliyor. İsmi, bu bilgiyi de bir kızla kahve içerken de itelersiniz, kahve içerken işte adı nereden geliyor biliyor musun falan filan işte. Ortamlarda satarsınız bu bilgiyi de. Ayrıca evet kapşon da oradan geliyor. Tekrar şu ara iyi. Az önce bardağı fulllemişti işte, bu ara iyi. Double yaparken double su mu koymamız gerekiyor yoksa tekrar 2 kere mi basmamız lazım acaba? Bilmiyorum ben de. Ama şunu söyleyeyim, artistik bir makine. Yani şahsen ben evimde otomatik bir makine olmasından ziyade böyle bir cihazı tercih ederim. Fiyatlarını açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz demeyeceğim. Web sitesini direkt koyarım. İngiltere firması olduğu için pound'la satılıyordu yanılmıyorsam. 164 pound muydu? Onlar renkleri miydi? Bir de bunların renkleri değişeni var. Bu arada bu zımbırtı GQ dergisi var ya, globaldeki, bizdeki değil yani. GQ dergisinde yılın en iyi zımbırtısı seçilmiş 2012 yılında. Bundan 6 sene önce. Bence karizmatik, artistik bir alet. Güzel de bir hediye olabilir. Enteresan bir cihazdı. Ama yani soğuk sütte hiçbir şey olmadı. Bir dene bakayım, seveceğim mi? Senin ağzının tadı var. Yeminim var ya, yüzünün şekli değişti. Evet, süt soğuk olduğu için biraz bir halta benzememiş ama yani evde olsaydı şu 2-3 kere oynamayla ben her şeyi çözerdim. Ona inanıyorum. Sanırım bu da sıcak sütle çalışıyor. Yani bunu bilen varsa, aramızda barista arkadaşlarımız varsa yorum kısmından bize yardımcı olursa çok sevinirim. Bunu hani lan gerizekalı öyle kullanılır mı dediğinizi duyar gibiyim şu an izlerken. Ama yapacak bir şey ilk defa denk geldi yani. Evet, böyle bir üründü. Dediğim gibi çok güzel bir hediye olabilir. Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum. Bunu bir arkadaşım yurt dışından gelirken almış. Ben dedim ki incelemesini yapayım, bekle biraz. Enteresan geldiği için inceledim. Ama bulursanız da bence hoş bir hediye. Dedim kullanır mıyım? Evde kullanırım. Çok da artistik duruyor. Evet, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kahve güzel olmuş. Bunu mu çekiyor? İyi içiliyor bu. Amerikano'da sıkıntı yok. Gayet keyifli. Ama asıl sıkıntı bunda. İçine ne sütü koyduğunu bilmediğimiz.
Demek ki bir ayarını tutturamadım ben. Ya sütü fazla koydum ya süt çok soğuktu. Ya da bu süt belki kahvede kullanılmıyor. Hiçbir bilgim yok yani. Ama cihaz iyi. Bu kahveyi çok güzel yapmış.